Эфир гасанунара студия Татьяна Флипова утюки генен. Бүгүн Сахасирин сударыстыбын нахын күнүнен бөдөн политический он общественный деятель Сахасирин сударыстыбын нахын төрүттө спит Блатын Алексеевич Аюнскай өйдөбүнүгөр себекки жөрбөтүнү үрүүлөх серге тоңго урдулар. Тирехин республика бахалга эсе Николаев кыттыныла белетир болаха корат олохто окторун турурсутунан Аюнскай памытынигин быйыл корат жалта тарымынеде. Бүгүн биги баштагы президент Михаил Хмич Николаев саганылылыбыт бу суверенитет унан декларация остуретин кини библиотека тигар саңа мультимедийне кийин пристроя халды тигар калбара өрөгөй күнүгө сыйганнаак дени бүгүн браты Сафронованын хэмен даниновдорго памятник ахылдыга Ленин улса тигар бу биги кас сылай республика бу өрөгөй күнүн балаган инсүрбө эттес күнүгөр эдер иччакка эдер көлөнө келени хегер бетин атын билеригер бетин республикатин таптыригер бетин республикатын кийин туттарыгер олук уран ийебит онон бу биги Идти к нему было. Эдер иччати, бетин республикатын тактиригар, индикигар элдах боларигар. Онна кини бетин атын, бетин республикатын имя сторетигар, хурьон ихерге жылдах боларигар. Онан бүгін биге өрегой, эдер иччати, идти к нему было, ден ағамын мен. Илдархана Исе Николаев, сенатор Егор Борисов, онна Александра Акимова кытта үгес болбут көрсүйде болла. Федерация себетигер Сахасиригер Оюр Бахардарынан түмүгө тахардылар, итенникелер сылга уху келинге субсидиялах көтүлер программаларын жүлестілер. Сахасириттен сенатордар регион ихинега көтүлерге үбілейхіні улатынлары, онна республика лохтоқтырын сыл устата чепшетилях авиа билеттерінен қачи мерелерін көрүй тухунан этилерін келдердилер. Бұл жылақа Россия транспорт министерство тигар так вот пенясов бы там бо сахарин столица это якутская но на Забайкальский край столица читать там субсидированный реестр бо просто как он бахарло как бы то он бы сол бетерло бахарло так тен он делал так кан билин он не для хеджет он отъет программу дадир он отъет программу вот это ларн тогар кашети и тлнен. Илдархан Жакускай корат сайдыытын тула сүбе муньяғы ытта. Айсен Николаев республике онна корат бластыргар. Жакускай тупсарыга тухланар үлени тетимирдері етті. Итенне корат дизайн кодун, велодорожкалары олоққа келерертен сағылан, корат улысталаргар сыңалыр рекламалары тоқтотыр үлени ытарға сордақтады. Манесерге сүрін болғымто Ленин болосатыгар, онна корат опсай тупсутыгар урулуқтағын етті. Санаттаққа эхил республике саха автономията сүйіс онна Жакускай 309 сылдарын билетир. Үбүлөйдөх түгөннерге логуран кекке проект олоқа керектек. Жакускай кураты улустатын көгөрдүүгө Арктикадагы сударыстыбаннай агротехнологический университет онна зеленый рай ден чаагынай терилте ылыстылар. Ол сүйүнүнөн бу күннерге Петр Алексеев атынан улустага Сухал көмө станциятын тагыр опсая 500 агыз квадратный метр эннеак серге масол ортулар. Билдер Урбанит Арсен Томской Арыйбыт Синет Парк тен Араз Брайега олоққа келерер терилте сөбүлөң түхөрсен оннан аан үп харчы тыйран үле барар. Сахасирин сайыннарыга Арсен Томской 10 агыз брайега үлелетер. Бүгүннерге аммалуухун эмис нехелегер куду үрага туурур. Ил эе мостатарылынна. Нехелег ологор суулталаак тутууну Николаевтар жекерген төрөбүт сирдергер белехуннулар. Тамара Сметанина кепсир. Эмис нехелегин ытыгыла Николаевтар жекерген быйыл ыыл болон орбуттара 616 сылларын белетебиттире. Бу белеке мөйдөбүллах болун ден ыылагата Павел Прокопьевич оглоругар Кудурага турур моста тутуха ден этикиллер бит. Мыныха аларын этийтен ылынан уолаттар кылгас камегер үөлеах темир мостаны тутан тахардылар. Тутууну уоллара опуттах моста тутаачы Прокопий Павлович илян саглан ытта. Эе мостады ден ататылар, тоолетака бу эмис жөнөкөтө бары илле эле олор дуна ден онуна бу Николаевтар бээлери олоппуттара быйыл 616 болла олуну ол датыны көчсө бу күндө ушугей бу Белек оңдылар, бары эмис жана хекете, амма жана хекете хүрдэ, бары үрэн олар обуд. Мандык моста, амма луун таханан республикага, бин таханан нэхлэкке суох. Саңа моста темир конструкциялах, саты сүджер кияха анал туспа тротуардах, амма символа сарданы себеккелеринен кергеммит, байылыт олого түстүр ахуардардах. Ону таханан киэхэтин арас отунан күлмүддүр лампалардах. 6 метр гэдэттэх, 16 метр усталах, машина гэдэртэхэ Она пешеходная
он волна идуе тетангар. Он то и негатив холобор был, я свобод улучшил, что он все то стащивый был. Кажется, из двухтонного лут моста или моста тогда там да меня был батах. Моста не хлеб, джану сергетин тюмен, и негатив или я не чувствую. Монте не дарка лёна холобор или гаден олахтахтар эренеллер. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телевидение те, амма. Республика ледниковый период кен парка на терьер бланыллар. Ботугунан республика урбанга атыга вона туризмга министре Ирина Высоких палеонтологической конференцияга ихтиндерде. Парка научный полигоннах болуға онно былырги кеме юретер кен хабаннах чинчилерин орухтара. Отчатугар туристар бейгі дойду бутугар былыр үйескі сылжыбыт кыллар кытта блесияқтар үнзеп болар. Саха Сергер бүгінгеттен үхіз бігетік сайды қотығы форума үлетін сағалады. Бұйылғы форум келімет олар етігар, онны әлбәқ сыллақ, ербет тоңы қырыстағынан анар. Тәрәхінге Европа, Америка, Азия, онны Россия үшін айдыра. Дойду министерстваларын, бейдемістебелерін салаячылыра. Арас тірілті бірістебетелері күттіқтыра. Форум бұл хақыларғар эксперттер, артиканы онны қотығы сирей тұрқтақтық сайынныры сылын. Кескелін, итенне күхалғаларын тұстарынан жүлдегі. Алтынни маңнайгы күніттен сорок бюджет тірілтетін үлігіттерін қамна хөрдіға. Улар ек саллағы бұғы майгы бұғыр кейнен социальны әйгі тірілтелерін гидрометеос луспа, Росстандарт, Роспотребнадзор салаларын дорубияларынан қатшақта ақтыры шөлігер түхірер кейін оннада атын тірілтелері қарыйыға. Қамна сортотынан түйет бірігін ұлатыға. Оларар регионтан онна иде көріңіттен көрін. Улар енсет. Президент Владимир Путин көлебет культураны кеңетеге тұғыламмыд. Федеральный сүмердейін бастықы түхімеғін кайыл ақтыра аттанылар. Барта Ағуыныс региондан терілтелер, общественный түмсеулер, бирділян урбаниеттары 12 тұхынчаттан тақсы бұрайығы үппіттіра. Ол егер республикаттан 236 саяп кабырбыта. Мантан 33 алылан, қолбан 34 миллионы ылан, олыққа кереға. Сонын көрілер барта культураны айырлені өрет ахарар солталақтыр. Онтан проекторы федеральный эксперттер сыналан, он керчігінен тұс-тұспанардан балары тұрордылар. Кытанақ сүмердейіне ағырға самай улақан ердебілінен олырор сир кығылғатын таба көрін, оны туаратарға араз өріттәқ үлі болуқтақ. Бу гран уратыта денетер болла хаманна некоммерческая вовитер, коммерческая хух, общественная организация, коммерческая общественная организация, матанан индивидуальные предприниматели, онна муниципальные терилилер, кыттарках тахтарата, холора планета Мухалова ден, бу 2 миллион кубик суммалага хүйдде, манна улана бу оғлары үтчеті искусствуа, итиге, үретиге анаммыд проект болар. Мана тағынан таттылуғын жоқсоғын осқолатын проектын әтекпі барамын бұл мекенлер 2 миллион суммалаг проектылдылар. Мені қаңыла сұлуғын жаңқады нәхілегері кетігінші онағы сыллаққа ұрдақ тен общественный терілтені Саха Республикатын итағал сүбетін күттілаға этнопедагог, этнокультуролог Анна Холмагорова тәрен үлетін сағылабыда. Бұ сыллар ұсталарғар общественный терілті федеральный грандарға керсен өбіге үйелі құгайын жоңғы сәргеға кәнчәрі чакатерердер тарғатар сыллақ үлені қамнағыдар. Зоя Герасимова сюжета. Жанқадын әлегіттен төріттәғ Анна Халмагорова аймақтарын түметардан ұрда қалағығар оң ақсы сүйеға өбігелер олар бұты төктірін сөргіттен, балағанларын чөлігер түхерін Российская Федерация президентінің ғранын кайлаға боланнар, апшественна қамсағыны көңілілер. Бұдырин солтылақ өлені жонғы сәргеға терердер тарқатар сыллақ семинары терен ұттылар. Сайынғы кәміне бұны әлекпет оғыларын ұңрамыд, жарамыд, сайлықтарынан, тоған, моғылай, ұрдақ, оны бұл бәбіт әлекпетігер тәрәхіндері ұттықты. Семинарға жаңқады әлекін тәрілтелерін ләхеттері онына апшестуеннаға күттіңілан, Алас сәхенін Саха Кәпсәбет кестеренген ұджор сетімін тұғынан кейі болғаптан тұнтардар сәхенлері атақ тәпсен олырын сәхіргестілер. Білген жон ұйығана аталар ең бұ ақыта қалеттен әмейте ебарды дейханы өп, бәйхана бар құлығыр жон ұжы қалайын
сахалы тунахи минар болар болатында олдын. Эй, тугу кепсияқтар емей айыларын, отчаларын кепсияқтар деге внимание болған тауып баттар. Ондық білген бе анабарлық сыйға бе бейбет история бұтын, бейбет тоқпытын қаяты деп еқті әппет. Анығы кәмітчата өбіге үгіхенен, ұлықтомыт сиерінен майғыдынан, көлөенелер сетімлерін өскетейге, нұрот педагогикатынан келеркен чәрітчаты жоғырын сатабылын ұғынларыға, кихили-кихи бола ұлаатарын сетігіге тұғыламыт, кеңіз қоғаннақ санат астығыта, әтейлер, Джон Өйгер санатығар қатаннылар. Сахомық историята бұл негелектергі ғытар. Онына бұл әдерік четтірі ұғуян бұл негелек историятын бәлерін түріп-түттірін историяттан ағалан үйреден кейден бардаққа әдерік четтірге, оны түріп-түттірге дағыны. Атын өй ғана келер. Онын көлуені сетіме дойду тіреға қамсағын. Көлуенелер сетімнер үгіз үтуе үріттердіғ. Зоя Герасимова, Сақадыр Веденеті, мен қаңылас. Горнайгы Семен Данилов атынан біржігістеғ орто сколатығар бастықы IMAX ден IT осколарылына. Өрек кене Жүкускайдағы Петр Дудкин атынан себес, онын энергетика колледжін салаты болар. IT оскола ұлысқа арылара ұлақан солталақ. Білген анығы ұяға компьютер себес IT технология көметінен үтчат сайдар. Онус 11 кластыр өрінер болалар. Опсай хүрбағы бұл бюджетіне местелер, басқа өрінер болалар. Бұл өрегі программаны бітір дақтырның кенелер нылайчық компьютерінің сетейден специалінің үйсі разрядтық специалінің әлалылар. Кенелер қолы бұр арас тірілтелерге, интернет тардар, тұқтарға, системна администратордың үші өлелің ағылықтырын өп болар. Опсайы күйіш жас, онына теориятын сүйіс отут жағын манна бейгі дәуіт. Онтон хөттуын жағын тұққа колледж связи бұраннар практикаланылар, каникул кәмегер. Айыр национальный кенеге күхатары визор ден онус профессиональный мастерство конкурсығар. Инновационный книжный проект ден аналат қағайны болла. Итені Россияға кенеге сайдытығар өңөтінеген анал дипломынан нағырадыланна. Бүдің тәрәхіне Елена Киричек, онна Иван Панченко, неизвестные солнце, чудеса, факты, загадки, расследование ден сүрібіт кенегелері күрәқ сүрін берейген қағайны болла. Манан сонын өтімектебін, аныңызге береге, көрсеу қадере.